wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene waphedwa ndi apongozi ake. Apongozi ake amupha. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Young Sawerengera. Mnyamata ameneyu anakwatira kwa Chalengama. Dzina limeneli likundivuta kupanga pronounce ndi zingoti Ngama. Yeyu anakwatira mwana wa Ngama, mwanayo dzina lake ndi Luffy. Luffy ndi Chawerengera amakhala ku South Africa. Akhala kumeneko kwa nthawi yayitali ndi mu chaka cha 2025 Luffy adapanga chiganizo chokaona makolo. Padali pa 27 April akupita ku Malawi mu njira Luffy anayamba kudwala mwazizizi. Zotsatira zake anamwalira mu basi. Mtembo udafika ku Malawi. Utafika ku Malawi Chawerengera adamva kuti mkazi wako wamwalira kuno akubwera kuno. Zotsatira zake Chawerengera anapanganso ulendo opita ku Malawi kumuyika mkazi wake m'manda. Atafika kumene kuja china chilichonse chinali bwino, maliro anayikidwa. Kenako adakhalakhala adapanganso chiganizo chobwerera ku South Africa. Atafika ku Joni amakhala bwinobwino, china chilichonse chinali bwino. Kenako ankafuna ayambe kulongosola za chuma chake chifukwa choti yeyu ndi Luffy adapanga chuma chawo ali limodzi. Koma chuma chawochi chidali kwa Luffy, kwa bambo ake a Luffy Angama. Zotsatira zake yeyu adayamba kuwakumbutsa apongozi panopa ndi nthawi ikupita, tikuyenera tilongosole za chuma kuti zikhala bwanji, tigawana motani. Apongozi ake aja anamuwuza kuti usavutike mwana wanga, tabwera kuno ku Malawi tizakambirana face to face, za chumazi samakambirana pa foni. Yeyu anaonadi kuti ndi wabwino kuti apite ku Malawi akakambirane ndi Angama face to face. Angama anamuwuza kuti ukamabwera kuno usauze akwanu. Yeyu anati okay chabwino. Nyamatayu anali ndi njinga za moto komanso famu. Atafika ku Blantyre komwe kukumbayani china chilichonse chinali bwino. Angama adamulandira mpongozi wawo bwinobwino, adamuwuza kuti uzwa chani, usauze wina aliyense. Luffy adauka kwa akufa ndipo panopa ali kwa Sing'anga. Ndi kwa Sing'angako kukufunika ndrama, ndefe tilibe zofunika ndrama tipite tikamuombole Luffy. Yeyu adalosangalala pozindikira zoti mkazi wake ali moyo. Chawerengera anati okay yabwino tiyeni. Anatengana ndi Angama adapita kwa Sing'anga kuja. Chichokereni tsiku limenelo sadaonekenso. Padali pa 7 February 2026 ndi pamene adasowa. Nde wakhala nde pa 5 May ndi pamene thupi la mnyamatayu linapezeka m'manda lilibe mapazi. Nde anthu analoda bwa nyamata amene ndi ndani. Nde ena omudziwa adamudziwa kuti uyuyu ndi Chawerengera. Zotsatira zake apolisi anabwera adambofufuza kuti Chawerengerayo ndi ndani, amachokera kuti izi ndizi, ndi mpaka anawapeza akwawo. Kenako anambofufuza kuti nyamatayu amakhala kuti, anapeza kuti nyamatayu amakhala ku South Africa. Nde kuno anafika bwanji, adafikira kuti chifukwa akwawo samadziwa china chilichonse. Ndi anthu amene ankamuona ndi amene anenazo kuti nyamatayu amakhala kwa Angama ndi kumene anafikira. Zotsatira zake adakawamanga Angama. Angama atapanikizani mafunso adawulula kuti eya nyamatayu tinamupha chifukwa cha chuma. Panopa Angama ali m'manja mwa polisi pa mlandu okupha mpongozi wawo. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu, ngati mupanga chuma cha inu ndi banja lanu, sibwino mwakachiyika kwa apongozi, sibwino mwakachiyika ku chimuna. Chumacho ndi chanu, pangani za inu. Chisanzo nyamata ameneyi anatenga chuma chake anakachiyika kwa apongozi. Apongozi aja amachigwisa ntchito. Samadziwa zoti tsiku lina lake nyamatayu azachifunanso. Adambochitenga ngati chawo, koma yeyu sadawapatse. Zotsatira zake akuchifuna chuma chake chija, apongozi aja chifukwa choti chuma chija adambochimva kukoma, sadafune kupereka. Zotsatira zake anapeza njira yachidule yomupanga chipongwe iyeyo. Akuluakulu, ngati mukuwapasa chinthu apongozi kuti agwise ntchito kuti mmawa adzachitenganso, sibwino kuwapasa. Chifukwa choti munthu chinthu chija akambochimva kukoma mtima umasintha, chifukwa choti safuna kupereka akupanga chipongwe yenuyo. Chisanzo mundawu yeyu amalima ndi apongozi, amakolola ndi apongozi, zinthu chakakolola zimakhala za apongozi si zake. Chisanzo njinga za motozi amagwisa ntchito ndi apongozi, ndalama zikamabwera zimapita ku akaunti wa apongozi. Fuka zinakhala zoti zinthuzi zimapita kwa iyeyu, sakanawuza apongozi za chuma chija tipange motani. Fuka zinthu zija zimapitabe kwa iyeyo.
ndi investment yake, koma chifukwa chakuti iye uja samapezamo china chilichonse nkana nawo za apongozi zachuma chija tipange bwanji, chifukwa amafuna agawane kuti iye azipeza kena kake, apongozinso azipeza kena kake. Zosalira zake apongozi aja amafuna zonse, ampanga chipongwe. Akuluakulu khala osamala mu china chilichonse chimene mukupanga, osakhulupirira munthu. Ndipo munthu ngati mwampasa chinthu chizikhala cha iyeyo, osampasa chinthu kumatati mawa ndibwera kudzachitenganso. Lekani zimenezo, lekani akuluakulu, tengani phunziro pa nkhani imeneyi.